Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini haino haino lemnai chini rega ni bagwi, chini MGNREGA ni sombonde je question nailaimani chwng thanai o, sat jora naikha, chwng tini nailainai 8 ni simi. Friends song, ang oro MCQ base swnamliya, somoi magwnang hwnwi nai. Chini oro puila proshno tongo 8 number. When was MGNREGA first introduced ba launched? Buphuru rega no launch ba introduce khaikha hinwi swngkha khe 2nd February 2006 o launch khaikha, puila tikhlaimani friends song. Hwnkhe chini 9 number, in which district was the first MGNREGA started in Tripura? Tripura o bo district o puila rega khulokjakha hinwi sao hwnkhe Dhalai district. Friends song, Dhalai district. Chini 10 number, next, how many district started MGNREGA in the whole of India? All India o puila koita district no rega, koita district o rega chalu khaijakha hwnkhe 200 district. Friends song, 200 district o. Chini next tongo 11 number. 11 number next chini, when and who was first proposed to MGNREGA in Parliament? Buphuru tai sabo puila rega no twinai Parliament o proposal khaikha ba prostab narakha hwnkhe 1991 o, sabo sabai PV Narasimha Rao bai friends song. Sabo propose khaikha PV Narasimha Rao. Buphuru 1991. Chini next question, 12 number. What is the full form of MGNREGA? MGNREGA ni full form tamo hwnkhe Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act. Friends song, National Guarantee Act. Hwnkhe 13 number chini next, how many days of work per year does MGNREGA guarantee? Tam saka proti bosoro bwswk samungni bagwi, koidin samungni bagwi guarantee khlaijak hinwi swngo o rega. Bwswk 100 days ni bagwi samungni guarantee rwjak hinwi sao. Chini next, 14 number, how much money did the first MGNREGA labour wage pay in the state of Tripura? Tripura o puila rega chengphuru bwswk hajira rwjak hinwi hwnkhe 60 rupees, friends song, 60 rupees. Chini next, 15 number friends song. 15 number saka, when was renamed NREGA to MGNREGA? Buphuru NREGA ni hoite MGNREGA bumung change khlaijak hinwi hwnkhe 2009 o, friends song. 2009 o. Chini next 16 number, what is the full name of MIS? Omo MIS wngkha rega ni tabuk je system o MIS je important nango, abagwi MIS ni full form ba sompurno nam tamo hinwi swngo. Management Information System. Tamo Management Information System, omo wngkha MIS ni full form. Chini next 17 number, how long does it take to apply for a job at MGNREGA? Jodi no nini rega o job card apply khaimani koidin ni bisingo nwng samung sanwi man hwnkha khe 15 days. Friends song, 15 days ni bisingo ba 15 din ni bisingo no nwng nini samung sanwi mano nwng apply khaimani pore amtwi sajak. Hinkhe chini next 18 number, how much money did MGNREGA wage increase in the 2019-20 financial year? 2019-20 tabuk je o bo o jora o bosoro tabuk to 2019 tai 20 ni financial year o year o tabuk o bosoro bwswk rang din hajira barijak hwnkhe 15 taka barijak friends song. 15 taka bari bwswk khlaijak kha 177 ni theke 192 khlaijak kha friends song, 15 taka bariwi. Hwnkhe chini next 19 number, in which financial year did the state of Tripura topped of MGNREGA all over India? Sara India ni bisingo Tripura bo year o, bo financial year o, bo ortho bosoro top wngkha ba rank 1 wngkha hwnkhe 2015-16 ortho bosoro. Chini next 20 number friends song, last obono, what is the nature of work is bound to be given to applicant under the MGNREGA scheme? MGNREGA scheme ni je samung ni je nature tamo hwnwi hwnkhe unskilled labour. Friends song, unskilled labour. Kuno training sara o samungo khlai mano, amo hai ta friends song. Hinkhe omo wngkha chini 20 jora thanai o 7 jora naikha, chwng tini 8 ni simi 20 jora naikha friends song. Hinkhe tini bagwi aswkno haino hai hambai, teisa norokno yapharo friends song.